Selamat datang di channel Toy Car 2. Kita akan balapan hari ini, yaitu antara McQueen melawan 10 mainan. Ada Dinoco, ada Jason, ada Robocar Roy, ada Robocar Amber, Robocar Polly, ada Bus Tayo Lani, ada Bus Tayo Gani, ada Bus Tayo, ada Bus Rogi, dan Bus Nana. Kita akan saksikan siapakah pemenangnya. Jangan lupa di subscribe dulu. 1, 2, 3. Subscribe dulu dong teman-teman. Oke, sekarang kita akan McQueen melawan Robocar Polly. Siap, kita berhitung. 3, 2, 1, go. Ternyata si McQueen tetap juaranya. Oke, kita akan lanjut dengan lawan berikutnya teman-teman. Sekarang kita akan saksikan McQueen melawan Robocar Roy. Siap? Bersedia? 3, 2, 1, play! Yes! Si McQueen juga juaranya. Si Robocar Roy, dia terserempet di trotoar teman-teman. Ya, kamu telah didiskualifikasi Roy. Yang juaranya adalah McQueen. Sekarang giliran McQueen melawan Robocar Amber. Siap, kita hitung. 1, 2, 3. Wow, teman-teman, McQueen tetap menjuarainya. Siap, kamu tetap pemenangnya McQueen 3 kali. Kita akan lanjut lawannya. Siap teman-teman, kita akan ada lawan satu lagi. McQueen melawan Gani dari The Little Bush. Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Mulai. Wow. McQueen melaju cepat mengalahkan Gani teman-teman. Kita cari lagi lawannya. Oke. Lawan selanjutnya yaitu Dinoco. McQueen siap-siap. Kamu adalah masih juara dalam ronde ini. Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Yes. McQueen tetap menjuarai. Ada insiden Dinoco menyerempet trotoar teman-teman. Tapi tetap juaranya adalah McQueen Lightning. Kita cari lagi lawannya teman-teman. Berikutnya yaitu McQueen Lightning melawan Bus Tayo teman-teman. Siapakah yang mendahului? Siap, hitung ketiga. 1, 2, 3. Go! Yeah. Si McQueen tetap menguasai arena. Yes, tetap sang juara adalah McQueen Lightning. Yeah. Kita akan cari lawan berikutnya ya. Tetap jangan lupa di like and subscribe teman-teman. Yuhu, selamat datang lagi. Kita akan di sesi ini McQueen melawan Hub Johnson. Siap? Hitungan ketiga. 1, 2, 3. Go! Yes! Ya, hampir terserempetan dengan mobil ini teman-teman. Tetapi tetap McQueen tetap menyalipnya sampai ke juara finish. Yes! Selamat kamu. Tetap jadi sang juara. Sekarang McQueen melawan Rogi. Hitungan ketiga. 1, 2, 3, mulai. Iya. Tetap yang terdepan teman-teman. Selamat lagi kamu McQueen. Yuk kita cari lagi lawannya. Sekarang McQueen melawan Bus Lani teman-teman. Siap? Hitungan 3. 1, 2, 3. Yeay! Ternyata Lani berhenti di akhir perjalanan teman-teman. McQueen telah mendahuluinya dengan sangat cepat, tinggal di belakang si Lani.
Oke, kita cari lagi lawannya teman-teman. Adalah pertandingan terakhir, race terakhir teman-teman. Apakah McQueen akan mengalahkan si Nana? Apabila si Nana kalah, maka McQueen juara tak terkalahkan. 10 mainan mobil terkalahkan oleh McQueen. Kita hitung. 1, 2, 3. Ternyata McQueen juaranya teman-teman. Selamat McQueen, kamu adalah juaranya. Selamat McQueen. Jangan lupa di subscribe teman-teman.